Уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Райдайдзыстӕм ӕхсызгон бӕрӕггӕнӕнтӕй. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады цы хатдзӕгтӕ скодтой, уыдонмӕ гӕсгӕ фарон фӕфылдӕр дзидза ӕмӕ ӕхсыры продукци, зети, ссад ӕмӕ къурупаты рауагъд. Хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн ӕххуыс сты паддзахадон гранттӕ, пайда сӕ кӕнынц Алагиры районы дӕр. Ам ныронг райдыдтой уалдзыгон быдырон куыстытӕм цӕттӕ кӕнын ӕмӕ куыддӕр сӕ техникӕйы уынӕр райхъуыса, афтӕ сӕ бабӕрӕг кӕндзыстӕм. Ныр та уал нӕ фӕнды фосы зымӕгиуатмӕ куыд цӕттӕ разындысты, уый базонын, стӕй ма Алагиры егъаудӕр фермерон хӕдзарад Мастер Прайм Березка-йы куыст фенын. Мах дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм Алагиры районӕй. Ам фембӕлдыстӕм Алагиры районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг зоотехник Габысты Владимиримӕ. Дӕ бон хорз, Владимир. Ӕртхъирӕн мӕйӕн йӕ ном йе уӕлӕ раст цыма ӕртхъирӕн кӕнын бар ӕмӕ йын мӕнӕ ныртӕккӕ дӕр куыд уазал у, уый нӕ. Уымӕй та цы зӕгъынмӕ хъавын, тынг ахсджиаг у, цӕмӕй зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕной. Районы хӕдзарадтӕ куыд бацӕттӕ кодтой сӕхи ацы зымӕгмӕ? Ер Алагиры район ныртӕккӕ ахӕм хозяйство нӕй, мӕ зӕрдӕхсайа. Зымӕгмӕ сӕ иууылдӕр бацӕттӕ кодтой. Хъуаг ницы сты. Ну, хойрагӕй, хойрагӕй рӕсӕн хъӕуы тыхсынц, уый тыххӕй ӕмӕ зынаргъ у. Мӕ се ппӕтӕн дӕр куыд ӕмбӕлы, куыд ӕмбӕлы мӕнӕ фосӕн нормативтӕм гӕсгӕ, уый бӕрц сын бирӕтӕн сӕ бон нӕу. Уӕддӕр сын ис, хор дӕр ис, холлаг дӕр ис, холлаг ис, алкӕмӕ дӕр ныккарстой, сластой. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ мӕнӕ хормаг сты, зӕгъгӕ, нӕ зӕгъ афтӕ. Уыимӕ ма ныртӕккӕ хус рӕстӕг ахаста, кӕмдӕр быдыртӕ басыгъдысты, кӕмдӕр та уарынтӕ се знаггаг, зӕгъӕм, афтӕ бахастой. Сымах район дӕр цыдис ахӕм ӕрдзон аххосӕгтӕ? Ӕрцыдис, мах дӕр тынг нӕ бафхӕрдта. Ой, фӕбӕрӕг и холлӕгты цӕттӕгӕныл, нӕ? Куы нӕ фӕбӕрӕг и, мӕ ныртӕккӕ мӕ ныхас уый тыххӕй уыди. Хойраг дӕле ласынц, ӕлхӕнынц, амал кӕнынц ам дӕр. Фӕлӕ хойрагӕй, хойрагӕй фӕкъуылымпы стӕм. Холлагӕй нӕ. Хос тедта, уыдон дӕр ласынц. Иуылдӕр сӕ дӕле сластой, фӕззӕджы бацӕттӕ кодтой. Ӕмӕ ома мӕнӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕн не рзади, уыйбӕрц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр зонут, йӕхӕдӕг. Уыйбӕрц не рзади. Фӕлӕ мӕ куыд не рзади, уымӕ гӕсгӕ кастысты, фос чи дары, уыдон кӕсынц райсом бонмӕ, зымӕг куыд ахӕцыдмӕ. Фылдӕр бакодтой холлаг ӕмӕ хойраг дӕр афтӕ мӕнӕ. Ныртӕбон дӕхӕдӕг загътай, зынаргъ у, зӕгъгӕ, уымӕ гӕсгӕ бирӕ фосдарджытӕ архайынц сӕхицӕн быдыртӕ самал кӕнын ӕмӕ ӕрзайын кӕнын холлӕгтӕ. Сымах районы дӕр ис ахӕм хӕдзарадтӕ, сӕхӕдӕг сӕхи чи фсады, ахӕмтӕ? Цалдӕрӕй, цалдӕрӕй. Ермӕнӕтӕ кӕм лом, уыдонмӕ сӕхимӕ зӕххытӕй хъӕбӕрхор алцыдӕр сӕм ис. Горох, фӕлӕ мӕнӕ гыццылӕттӕ чи сты? Хӕдзарадтӕ. Хӕдзарадтӕ. Уыдонмӕ ам Мах сӕ кодтам иу ӕхсӕз авд йӕхимӕ зӕххытӕ кӕмӕй мӕуӕн ӕнцондӕр уыд, нӕхтор дӕр, хъӕбӕрхор дӕр байтау ӕмӕ уый сын кӕрмӕцехтӕй ма сосед кӕнынц. Фӕлӕ уыдон бирӕ не сты, хъыгагӕн. Ныртӕккӕ цӕмӕй хӕдзарад, хъӕууон хӕдзарад ногӕй йӕ къахыл слӕууа, уый тыххӕй паддзахадон ӕххуыс цӕуы. Районы мидӕг цы фермертӕ ис, уыдон пайда кӕнынц уыцы гранттӕй, стӕй сӕ нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны ӕви къаддӕр. Зӕгъӕм, 5 азы фӕцис, мӕ дарддӕр ӕй нал фӕнды кусын. Ам афтӕ у. 5 азы грант кӕмӕн радтой, уыдонмӕ сӕ гранттӕ кӕмӕн фесты, уыдон дӕр зонын, ӕмӕ уӕддӕр сӕхимӕ дарынц фос. Бирӕтӕ Но гранттӕ ма исынц? Дыккаг хатт ис ахӕмтӕ дӕр дзы ис, ис, ис ахӕмтӕ, ӕмӕ дзӕбӕх, дзӕбӕх архайынц, дзӕбӕх архайынц. Ӕмӕ ахӕмтӕ дзы фылдӕр мӕнӕ хохыздыгӕй Майомӕй цӕрынц. Хсыр дӕр, цыхт дӕр, алцыдӕр. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, бирӕ фылдӕр кӕнынц. Цас сӕ бон у, фӕлӕ, фӕлӕ йӕ нӕ уадзынц. Уӕддӕр фылдӕр кӕцы фосы нымӕцыл ӕфты? Зӕгъӕм, стурвос ӕви фыстӕ, лыстӕг фос? Стурвос. Стурвос. Стӕй фылдӕр ӕвӕццӕгӕн дзидзайӕн сты, нӕ? Фылдӕр дӕг сын ну молочный скотоводство. Афтӕ у? Уӕдӕ фылдӕр хатт афтӕ фембӕлӕм, ома Ӕхсыры куыст кӕнын зын у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бирӕ фермертӕ райдайынц дзидзайӕн дарын фос. Пайдадӕр у. Кӕд зындӕр у, бирӕ зындӕр у ӕхсыры куыст кӕнын. Тыххӕй мӕ кусджытӕ нӕй, сӕхӕдӕг кусынц. Зын ссарӕн у, хъӕууонхӕдзарадон чи бакуса, мӕнӕ дояркӕтӕ кӕй зӕгъынц, скотниктӕ, тынг зын ссарӕн у, фактически нӕй. Фӕлӕ ӕнӕуи та пайдадӕр у. Алы бон дӕр дын цыхт кауӕй кӕнӕ ӕхсыр куы радтай, уӕд уый хӕдзар мидӕг мясной откормӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы дыууӕ азы, ӕртӕ азы. Хохы кой скодтай, хохы та фосдарынад рӕзы? Афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, мӕнӕ рӕзы, фӕлӕ къаддӕр нӕ кӕнынц. Рӕзынц, кӕнынц, архайынц, алы хӕдзар дӕр дарынц. Хъуцтӕ дарынц, о, ӕртӕ-цыппар хъуджы. Фосы куыст кӕнын зын у, нӕ? Фӕлӕ мах лӕууӕм стыр хӕдзарады кӕрты мӕ хъусӕм музыкӕ, нӕ? Уый цӕуыл дзурӕг у, ома ам ма удынцой дӕр исынц? Березкӕй не стӕм, нӕ? Уый Домбайы хӕдзӕрттӕ. Мӕ уыдоны афтӕ скодтой, ӕмӕ дускафон куы рцӕуы, уӕд сын классический музыкӕ кӕй хонынц, сын сывӕрынц. Уый уже бӕрӕггонд у рагӕй дӕр, ӕхсыр фылдӕр раттынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ уый хорз ӕрхъуыды у. Стыр бузныг дын, фенӕм мах уӕдӕ уыцы куыст куыд цӕуы. Дӕуӕн та стыр бузныг, нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй Алагиры районы хъӕуон хӕдзарад рӕза, фосдарынад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна. Хуыцауы зӕгъӕд ми афтӕ уӕд. Мурат, цӕвиттон мын ӕрдӕбон музыкӕ фехъуыстам ӕмӕ загътам, цом ма фенӕм уыцы хъомты. Цӕмӕ сын скӕнут музыкӕ? Нӕ фос иууылдӕр сты францусаг пародӕйы Монбильярд ӕмӕ се хсыры хъӕд, ӕхсыры нымӕц бӕрӕг дары сӕ ӕхсырыл рабӕрӕг вӕййы. Ой. Французаг зарджытӕ фӕкӕнут ӕдзух? Нӕ, ирӕттӕ дӕр сын сывӕрӕм. Цӕмӕй ахуыр кӕной. Цӕмӕй ахуыр кӕной нӕхимӕ хой тыххӕй. Уый хорз у. Ӕмӕ уынӕм, цӕххы онг сын алцыдӕр ис. Нӕ фосы зымӕгиуатон куыд бацӕттӕ кодтам? Нӕ алцыдӕр бацӕттӕ кодтам. Ӕппӕт сӕйрагдӕр нын вӕййы, сӕйраг иууылдӕр сты, фӕлӕ сӕйрагдӕр нын у силос бацӕттӕ кӕнын. Ныртӕккӕ бирӕ хӕдзарӕдты нал цӕттӕ кӕнынц силос, сымах та цӕттӕ кӕнут? Ӕхсыры куыст куы кӕнай, уӕд цъӕх силос ӕнӕбацӕттӕгӕнӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ афтӕ нӕ рауайы ӕхсыры хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ хомӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ ай у нӕ доильный зал, Иауылты ӕрбацӕуынц нӕ хъомтӕ. Дыууын цыппар хъуджы ӕрдусӕм иу хаттӕн, иуылдӕр 12, иннӕуылдӕр 12, фондз-авд минуты. Уыдон куы фӕвӕййынц, уӕд ауадзӕм сӕ, ӕмӕ иннӕтӕ ӕрбацӕуынц. Иу дыгъдӕн ӕрдусӕм 500 хъуджы. Суткӕмӕ нӕ ӕхсыр вӕййы 10 тонны. Куы йӕ ӕрдусӕм, уӕд ӕй ӕруазалӕй кӕнӕм ӕмӕ йӕ сразу арвитӕм заводмӕ. Йӕ сойад не хсырӕн у цыппар цыппармӕ 5%. Йӕ урсаг та ӕртӕ ӕртӕмӕ ӕрдӕг проценты. Цыхт кӕнынӕн дӕттӕм тынг дзӕбӕх ӕхсыр. Ӕнӕуи та ма цытӕ бацӕттӕ кӕнут холлӕгтӕй? Бацӕттӕ кодтам ацы аз 2000 тонны хос, хъӕмп, надхор, хъӕбӕрхор, нӕхимӕ ис алцыдӕр. Скъӕттӕ дӕр цӕттӕ сты, нӕ базылдысты? О, не скъӕттӕ дӕр бацӕттӕ сӕ кодтам. Тырнӕм хом хабармӕ, цӕмӕй нӕ кадджын республикӕйы хӕрзхъӕд ӕхсыр уа хомӕ. Нӕ тырнындзинад хомӕ у. Ӕнӕуи та куыд арӕх баивут хъуццыты ногӕй-ногтӕм? Уӕхӕдӕг кӕнут уыцы куыст ӕви ногӕй та ӕрбаласдзыстут? Уыцы куыст кӕнӕм нӕхӕдӕг, гыццыл рӕуӕдтӕй чи райгуыры ам, нӕ фермӕйы, уыдонӕй дзӕбӕх ӕнӕниз хъомтӕ рауайы. Схъомыл сӕ кӕнӕм ӕмӕ хосы хабармӕ гӕсгӕ нӕ ӕхсыр хӕрзхъӕд хомӕ гӕсгӕ у. Ома, афтӕ бамбӕрстон, ӕмӕ уым ис, мӕнӕ яслитӕ кӕй хонынц, гыццыл ӕмӕ уыдон дӕр ис фенӕн? О, да. Мӕнӕ ацы ран у нӕ рӕвдауӕндон, гыццыл рӕуӕдтӕн. Ӕртӕ мӕйы онг вӕййынц мӕнӕ ацы ран. Уый фӕстӕ та сӕ акӕнӕм хистӕр группӕтӕм. Адон ног зӕдтӕ сты, ӕвӕццӕгӕн? Адон сты ног зӕдродтӕ. Мӕнӕ иннӕтыл цӕуы дыгай мӕйтӕ, мӕнӕ ацы группӕйыл. Зымӕг уӕ фосы нымӕцыл бафты? Зымӕг нӕ фосы нымӕцыл бафты дыууӕ сӕдӕйы онг гыццыл родтӕ, дыууӕйӕ ӕртӕ сӕдӕмӕ. Ма сабыр сты, дзух афтӕ сабыр вӕййынц? Ӕдзухдӕр вӕййынц ахӕм сабыр. Коммӕгӕс. О. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ сӕ фӕхицӕнтӕ кӕнӕм, нӕлродтӕ хицӕнӕй, сылродтӕ та хицӕнӕй. Рауай, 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 рауай. Ӕрмахуыр не сты? Адонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕрмагонд холлӕгтӕ вӕййы, нӕ? Адонӕн ноджыдӕр сӕрмагонддӕр холлӕгтӕ хъуамӕ уой. Сӕ холлагимӕ хъуамӕ уа алцыдӕр, цӕмӕй ӕппындӕр мацы хъуаг ӕййафа сӕ организм, уымӕ гӕсгӕ. Стӕй дзух, ӕвӕццӕгӕн, дохтыры цӕстӕнгас. Дохтыры цӕстӕнгас дӕр сӕ ӕдзухдӕр хъӕуы, алы бон дӕр сӕ хъуамӕ уына, йӕ цӕсты цур хъуамӕ уой нӕ дохтырӕн. Мама зӕгъ, мӕнӕ кӕй ӕрбаластат, стӕй ам чи райгуырд, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ адаптаци кӕй хонынц, климатмӕ гӕсгӕ, адонӕн ӕнцондӕр вӕййы ӕви уӕлдай нӕу? Нӕ фос рынчын нӕ кӕнынц. Ома, кӕм цӕлхӕдтат, уым дӕр ахӕм климат уыдис, нӕ? Уым дӕр хӕстӕг мах климатмӕ у. Фӕлӕ уӕддӕр ам чи райгуырди, уыдон сӕхи хуыздӕр равдисынц сӕрӕндӕр. Хорз, бузныг дын, цом дарддӕр. Мурат, мӕнӕ фос уынӕм уынджы, адон та уынджы цӕмӕ сты? Уынджы ӕфсӕстуӕнт, ӕндӕр сын уазал дӕр хъӕуы. Тынг тӕвды дӕр сын хорз нӕу. Ӕмӕ ма зӕгъ, фосӕн, хъомтӕн, хъуццытӕн, галтӕн ис сӕхи миниуджытӕ, мӕнӕ характер кӕй хонынц, ахӕм? Алы хъугӕн дӕр, алы галӕн дӕр ис йӕхи характер. Ис нӕм ахӕм хъомтӕ ӕмӕ асӕй иухуызон сты, ӕмӕ иутӕ дӕттынц фылдӕр ӕхсыр, иннӕтӕ та сты къаддӕр. Иутӕ дзы сты фыдуагдӕр, иннӕтӕ сабырдӕр. Иутӕ мын адон хуызӕн цымыдисдӕр, нӕ? Куыд нӕм лӕмбынӕг кӕсы, ӕвӕццӕгӕн ӕй ӕмбары, мах ардгӕ не стӕм, уый. Цӕваг не сты? Галтӕ уым нӕй цӕваг галтӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, хӕдзарад гыццыл нӕу, техникӕйӕ ифтонг стут, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Техникӕйӕ алцӕмӕй дӕр ифтонг стӕм, къуылымпыдзинад ницӕмӕй ӕййафӕм, ис нӕм трактортӕ, погрузчиктӕ, алцӕмӕй дӕр хызт стӕм. Уый федтон нырыккон трактортӕ сты. О, ис нӕм ног кормоцех. Уӕд афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ сымах уӕхӕдӕг стут паддзахиуад паддзахы мидӕг. О. Хорз, стыр бузныг уын. Дзӕбӕх ут, бирӕ ӕнтысттӕ уӕ къухы бафтӕд, бӕркад хайуат. Бузныг. Куыд фехъуыстат, афтӕмӕй ам бонмӕ ӕрдуцынц дӕстоннӕ ӕхсыр, уӕдӕ йӕ цы фӕкӕной, уый дӕр ис. Канд районы нӕ, фӕлӕ республикӕйы ацы хӕдзарад иунӕг у, ӕхсыры куыст райдианӕй кӕронмӕ кӕм кӕнынц. Уыимӕ кӕд хъомты фермӕ Хӕтӕлдоны ис Алагиры районы, уӕд ӕхсыр та бакусынц Ӕрыдоны. Къутӕрты Аидӕ базонгӕ ӕхсыры продукцийы куыстимӕ. Бирӕтӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ цыхт бацахсын ӕнцон хъуыддаг у, фӕлӕ дзы чысыл архайд нӕй. Раздӕр уал цыхт ӕрлыгтӕ кӕнынц, дарддӕр та йӕ ӕмбырд кӕнын райдайынц, чысыл фӕстӕдӕр та йӕ арвитынц уазалгӕнӕн бынатмӕ. Ацы сӕрмагонд бӕрцуаты алы райсом дӕр лаборант Дудайты Маринӕ ныккӕны хсыр, цӕмӕй цыхт бацахса, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ йӕ ӕрлыгтӕ кӕны, афтӕмӕй йӕ змӕстӕй хӕтӕлтыл ауадзы фӕрсудзӕн бынатмӕ ӕмӕ йӕ йе мкусджытимӕ ӕмбырд кӕнын райдайы. Агропромышленнон куыстуат Мастер Прайм Березка ныр 20 азӕй фылдӕр йӕ продукцийӕ бӕркадджын кӕны адӕмы фынгтӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕм хӕрзхъӕд урсагӕй конд хойраг цӕмӕй хӕццӕ кӕна, уый тыххӕй Березкӕйы кусынц цалдӕр къӕпхӕнӕй. Фыццаджыдӕр уал сӕ хӕтӕлдоны фермӕйӕ ӕхсыр аласын бахъӕуы Ӕрыдонмӕ. Уым лаборанттӕ ӕхсыры хӕрзхъӕддзинад лӕмбынӕг иртасын райдайынц. Кӕд ӕмбӕлгӕ уагыл вӕййы, уӕд ӕй бакусынц. Анализы фӕстӕ нӕ фӕхъӕуы скӕнын сметана, кефир, ӕхсыр, цыхт. Ӕхсыр дих кӕны ӕхсыры сӕртыл ӕмӕ обратыл. Уый уыдзӕни ӕхсырысӕртӕй скӕндзыстӕм нӕлхӕ, обрат уый фӕстӕ ратдзыстӕм ӕндӕр танкмӕ. Ӕхсырысӕртӕ дӕр кӕнынц пастеризаци, уый фӕстӕ сӕ ныууазал кӕнӕм, уый фӕстӕ сӕ рауадзӕм сбойкӕй, дзы рауайы нӕлхӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст нӕ лхӕны, фӕлӕ ма къӕдор, цыхты ӕмӕ ӕхсыры цалдӕр хуызы, къӕпы. Куыстуаты фӕллойгӕнджытӕ сӕ хойраджы хӕрзхъӕддзинадыл гуырысхо нӕ кӕнынц. Бон цалдӕр хатты ӕхсынц ӕмӕ дезинфекци кӕнынц сӕ ифтонггӕрзтӕ. Иузӕрдионӕй кӕй архайынц, уый та ахады куыстуаты райрӕзтыл. Иу алхуызы сты, иу алхуызы цыхтытӕ мӕ иронтӕ мӕ маскарпонетӕ мӕ скаморцы, фӕлӕ ма зын зӕгъӕн чи у, ахӕм цыхтытӕ дӕр ма нӕм и. Ӕхсыр уӕйбӕрц вӕййы хсыр, афтӕ дӕр ма мӕ куы афӕрсынц, уӕхи хсыр у, нӕхи хсыр. Фермӕйӕ ласынц мӕ, вӕййы афтӕ мӕ не хсыр цы фӕкӕнӕм, уый нӕ фӕзонӕм, кӕфтӕ бирӕ нӕм и. Ӕз мӕхинымӕр дӕр фӕхъуыды кӕнын, гӕр иннӕ организацитӕ дӕр, иннӕ заводтӕ дӕр афтӕ кусынц. Вӕййы афтӕ ӕмӕ ма загъд дӕр нӕм ӕрхауы. Кирзан махмӕ загъд кӕм кӕнынц, уагӕр иннӕ заводтӕ куыд сты, уӕд. Кӕфты сыгъдӕг нӕм у. Холдинг «Березка» йӕ номы кад хъахъхъӕны ӕрвылбон. Куыстуаты разамонӕг Беккуызарты Ларисӕ ӕппыныдзух архайы завод ӕмӕ фермерон хӕдзарады райрӕзтыл. Фӕнды сӕ ногдзинӕдтӕм тырнын. Кӕд бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой куыстуаты фӕллойгӕнджытӕ, уӕддӕр сӕ куысты хатдзӕгтӕ ныртӕккӕ бӕрӕг дарынц Ирыстоны дуканиты. Арӕх цы райхъуысы ӕлхӕнӕгӕй, «Березкӕйы ӕхсыр ма мын авӕр, зӕгъгӕ, кӕнӕ та цыхт, нӕлхӕ, ӕхсыры сӕртӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хӕдзарад ӕнтыстджын кӕй у, уымӕн ма хуыздӕр ӕвдисӕн цы вӕййы? Къутӕрты Айдӕ Бызыккаты Алана Къомайты Сослан сӕрмагондӕй равдыст хӕдзарадонӕн. Ныр та у Ӕлборты Алисӕйы рад ацы хатт уын радзурдзӕн, дунейы цы хуызтӕ ис цыхтӕн, уыдоны тыххӕй. Бауырнут, се ппӕты кой куы кӕнӕм, уӕд нын цалдӕр сахаты дӕр фаг нӕу. Ӕлборон уын дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзӕн иу цалдӕр. Бузныг, Лада. Цыхт кӕд ӕмӕ кӕм фӕзынд, зӕгъгӕ, фарстӕн, раст дзуапп ссарын зын у. Фӕлӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ зӕгъӕн ӕмбӕлы уый, ӕмӕ нӕ фынджы фыдауц нын рагзамантӕй кӕй баззад. Алы адӕмхӕттытӕм цыхт кӕнын баст вӕййы се гъдау ӕмӕ сӕ культурӕимӕ. Археологтӕ ӕмӕ иртасджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ цыхт ахсын ӕппӕты фыццаг базыдтой хӕстӕг скӕсӕны. Бедуинтӕ-иу фысы ӕхсӕнӕй конд къӕссайы ластой ӕхсыр. Тӕвд рӕстӕг-иу ласгӕ-ласын бацахст, ӕмӕ-иу дзы цыхт рауад. Йӕ ӕхсыны дӕсныйад тӕккӕ тынгдӕр рапарахат астӕуккаг ӕнусты. Моладзантӕ йӕм сӕ хъус куы рдардтой, уӕд. Уыдон фыццаг райдыдтой цыхт цӕхджын кӕнын ӕмӕ фӕздӕгмӕ дарын. Ныртӕккӕ уын радзурдзынӕн цыхты ӕппӕты зындгонддӕр хуызты тыххӕй. Моцарелла. Ацы италиаг цыхт бирӕтӕ уарзынц, ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ. Кӕнынц ӕй къамбецы ӕхсырӕй. У фӕлмӕн ӕмӕ хӕрзад. Уӕдӕ Голландиаг горӕт Гаудайы ном цы цыхт хӕссы, уый та кӕнынц хъуджы хсырӕй. У хъӕбӕр ӕмӕ йӕ бафтауӕн ис хӕнкъӕлӕй конд хӕринагмӕ, кӕнӕ та пиццӕмӕ. Уӕрӕсейаг цыхт дӕр тынг зындгонд у. Гаудайы хуызӕн ӕй ахсынц хъуджы хсырӕй. У хъӕбӕр, йӕ мидӕг та ис гыццыл хуынчъытӕ. Ацы цыхт бирӕтӕ хӕрынц ӕнӕ исты йӕм бафтаугӕйӕ. Англисаг цыхт чеддер дӕр кӕнынц хъуджы хсырӕй. Уый дӕр вӕййы хъӕбӕр, йӕ хуызмӕ гӕсгӕ та бурбын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хорз фидауы карз нозтимӕ. Ӕрмӕст уӕ зӕрдыл дарут, бӕрц дзы зонын кӕй хъӕуы. Чеддер ма хӕрынц карчы дзидза, кӕсаг, крекертӕ, тар шоколад, фӕткъуытӕ ӕмӕ цӕхджын джитъритимӕ. Греци та нын балӕвар кодта цыхт фета. Хъӕуы йын сӕгъы кӕнӕ фысы хсыр. У фӕлмӕн ӕмӕ цӕхджын, хӕринаггӕнджытӕ йӕ арӕх бафтауынц халсартӕ ӕмӕ дыргътӕм. Уӕдӕ афтидӕй дӕр тынг хӕрзад у. Испайнаг цыхт кабралес кӕнынц сӕ хъуджы кӕнӕ сӕгъы хсырӕй, у сойджын ӕмӕ фӕлмӕн. Ӕрмӕст ӕй иуӕй-иутӕ нӕ уарзынц. Цӕуылнӕ, уый мӕ байхъусут. Бахус ӕй кӕнын сӕрмагонд камерӕйы дыууын суткӕйы бӕрц, цӕмӕй йӕ хуылфы хъуына фӕзына. Уый та алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуы. Ацы цыхт хорз фидауы сырхсӕн, мыд ӕмӕ мармеладимӕ. Хӕринаггӕнджытӕ ма йӕ бафтауынц хӕнкъӕл ӕмӕ пырындзмӕ. Уӕдӕ нӕхи ирон цыхт чи нӕ уарзы, Уӕрӕсейы йӕ чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг зынтӕй ссардзынӕ. Кӕнынц ӕй хъуджы хсырӕй. Цай цымынӕн бӕззы цыхтӕн йӕ хъӕбӕр ӕмӕ цӕхджын хуыз. Хӕдзары фсин чъиритӕ кӕнын куы сфӕнд кӕна, уӕд та райсы фӕлмӕн ирон цыхт. Хорз фидауы алыхуызон салатимӕ, стӕй зӕгъӕм сырхсӕнимӕ. Фӕлӕ ма уӕм иу хатт сидӕм, карз нозтӕй бӕрц зонын кӕй хъӕуы. Уый та дын мӕ дзуринӕгтӕ, Лада. Дарддӕр дӕхӕдӕг. Бузныг, Алиса, бузныг сымахӕн дӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Ныфсджын стӕм уымӕй, ӕмӕ нӕ абоны фембӕлдӕй дӕр разы кӕй стут. Пайда куы скӕнат ног зонындзинӕдтӕй, уый та ноджы хуыздӕр. Ныр та уал хӕрзбон ӕмӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.